lahat. Kami na sa sige buksan po. Dahil naman pa ka nabubukas. Daw po. Happy New Year po! Shout out po, Ma'am Dantes. Happy New Year, baby girl. And sa family mo, Happy New Year din po sa inyo. Nasa labas po sila nagkakantahan po. Mamaya po, labas po ako. Papakita ko po sila sa inyo. Hello po, Ma'am Weng 27. Team Azure. Hello po sa mga tita sa Team Azure. Shout out po. Ma'am Rowena Muhana. Hello po, Happy New Year po. Ma'am Gwen Alejo. Shout out po. Kusina ni Lola Mer. Hello po, shout out po. Ma'am Grace po. Say hi to my live. Yan po. Pinsan ko. Dami tao. Yan po sila Tia, sila Lola, sila Papa, si Mama. Nagganang ilaw. Naglilinis po tayo. Hello po. Happy New Year po. Shout out. Hi, baby. Hammer pa. Ang ganda po ang damit ko. Out. Ay, shout out po. Hello po. Happy New Year. Happy New Year. Ang bait po ng magulang ko. Happy New Year, ate. Happy New Year po. Happy New Year po. Yung dami po ay. Thank you so much po. Happy New Year po. Happy New Year. Shout out pa. Shout out. Out.
Birthday ko sa January 2. Pag-read naman ako pa jacket na love. Advance happy birthday po, Ma'am Kat Agabaw. Salamat po. Thank you so much po sa pakulay. Advance happy birthday po. January 2. Ikaw, Bibi, no rin ang birthday mo? Pagkalipot, Ang gusto ka? pagkatapos po, ano,